Na tur e hóbennan ku mi ta mira, pero tambe adultonan. E hóbennan ta impreshoná mi. So nos sa ta nan ta esnan dinámiko. Nos mester a warda ku pasenshi pa e anochi aki por a yega. Ta dianan di preparashon ta tin. Nos sabi tras di un bon programa nos tin bon preparashonnan. Na e momento aki nos ta bai hasi orashon, yama Dios danki i nos ta bai lanta para tambe pa esaki. Nos amante Tata, danki ku e anochi aki a yega, kaminda abo ta duna apertura na e programa aki. Pero riba tur kos nos ke yama bo danki ku bo ta pone dilanti nos Hesus komo nos gran Maestro, Hesus komo nos gran Médiko, Hesus komo nos gran Predikador ku ta duna pas, ku ta duna bienestar, salud, ku ta duna enseñansa, instrukshon. I awinochi nos a bin ku un kurason habrí pa risibí loke bo tin pa kada un di nos, pa nos bienestar, pa nos desaroyo spiritual, sosial, no pa nos so, pero pa nos por kompartí ku otronan e bon obranan ku bo tin pa nos, pa humanidat, pa e komunidat di Kòrsou. Danki ku nos por konfia den bo guia. Awenochi bendishoná tur esnan ku tin parti den e programa aki i e dòkter tambe ku ta yega kinan di divishon sea kuné, Dòkter Geneus. Kuid'é pa asina e por bai bèk i sigui ku su trabounan. Bendishoná kada hóben ki nan presente. Bo ta gusta e hóbennan pasobra nan tin e forsa i energia. Prepará nan pa un bon trabou tambe despues di e dianan aki di enkuentro, pa instrukshon, pa salud, pa bienestar, pa tur kos bon ku bo tin pa nos, pa nan komo hóben. Kada famia ki nan representá ta nos pidimentu den nòmber di Cristo Hesus. Amen. Nos ta bai tin nos kantika tema. Ok. Bon nochi, rumannan. Ami ta Shurimaika Carrera Jansen, mi ta un optometrist. Mi trabou ta ku mi ta diagnostiká, mi bisa asina, mi ta hasi diagnóstiko na e wowonan. Tambe mi ta un eigenlijk un verstrekkende arm di un oogarts, ke men di laga bisa mi tei pa su trabou menos. Den sentido di diagnostiká bisa ku òf monitoriá malesanan di wowo, anto laga bisa ora ku ta zover e ta mi ta verwijs door pa operashon keseinan. Òf si tin mester tratamentunan pa ku resèpt keseinan tambe einan e oogarts ta kai aden. Awe nochi nos ta ban papia di protehando nos wowonan. Esaki tabata un challenge grandi pasobra bo tin hopi informashon. Anto 20 minuut so ta un gran gran challenge, pero den nomber di Dios nos ta ban p'e. Ok, si. Importancia di proteha nos wowonan. Den Lucas 11, 34 te ku 35 e ta bisa, E lampi di bo kurpa ta bo wowo. Ora bo wowo ta bon, henter bo kurpa tambe ta yen di lus. Ma ora ku e ta malu, bo kurpa tambe ta yen di skuridat. P'esei, Percura pa e lus den bo no ta scuridad. E tekst ta bis'é duidelijk kaba. Nos ta magina mi ku nos tur tin un konosí òf un hende ku nos a yega di mak mei ku ta siegu. Biba òf nan sea siegu òf ke la bira siegu ta un challenge pasobra e hende ta biba riba imaginashon loke en konosé mihó, anto esun ku sí konosé mihó ègt e ta ripará ku su lus a paga. Anto Awe mi ta para ketu na e pida aki ku 90% di pèrdida di bista òf sieguedat por wòrdu prevení òf tratá. Prevení ta nifiká ere ku tin speransa. Nos ta pensa awe nochi nos ta ban duna algun tepnan rápidamente kaminda ku nos kada un por hasi nos bèst pa yuda prevení loke ku nos tin, nan bisa asina. Esaki ta djis pa ilustrá un pida kòrtiku. Kaminda ku nos ta mira tin skibí. Mi ta kuminsá di abou bai e kende bai e rònchi. E ta un doorsnee di e wowo ku bo ta mira di pafó bai paden. Kaminda nos ta mira skibí kòrnia. Esei ta e parti klir ku nos tin di nos wowo, esei ta pa protehá nos wowonan kontra di tur shushedat ku ta bini. Esei ta e parti klir di nos wowo. E pupil ta e parti pretu ku nos tur tin di nos wowo, djei den nan lus ta drenta i òf informashon di loke ku nos ta wak ta drenta bai paden di nos wowo. E iris ta e parti di koló di nos wowo ku nos tur tin maron òf bèrdè, blou. Loke sea ki koló nos tine, esaki ta meta pa yuda protehá nos wowo kontra e lus. Dus, mas lus kai, òf mas tantu lus tin, e e iris ta sera, ménos lus tin e ta hancha pa mas bo por wak. Retina ta e parti oraño kompletu, kaminda ku nos ta mira algun liñanan pretu nei, e parti oraño. Kaminda nos ta mira e liñanan pretu ku ta e bloedvaatjesnan, anto e retina ta eigenlijk ta e parti patras di nos wowo. E makula, e parti pretu òf mas skur, e ròntji chikitu ei ta e parti sentral, loke ku nos ta usa pa wak kuné. E lens ta e e loke ke ta blanku aki riba, normal e ta un eigenlijk e ta un kos klir ku nos tur ta nanse kuné, segun ku tempu ta bai e por shusha. E optic nerve, parti blanco einanan ta e nos nervio di wowo cu ta tuma tur informacion via di e macula, anto esey ta manda informacion di loke cu nos ta mira na nos mente. Malesanan comun, mas comun cu tin aki na Corsou ta catarata, esey ta cu e lens cu tin blanco ey caba eigenlijk bo ta nace cune clear, e ta shusha bira Algu blanku tin be maron krèm ku esei ta katarata. Nos tin glaucoma, esei ta ora ku e optic nerve a wòrdu dañá dor di preshon haltu den wowo. Eigenlijk glaucoma nos por bisa ku den boki pueblo ta wòrdu yamá preshon haltu den wowo. Un punto, nos tur tin preshon den nos wowo, haltu e no mester ta. E mester entre ocho ku 21. Wowo seku, esei ta e parti di na e kòrnia bo ta haña eigenlijk e parti klir ei ta pone ku no tin balansa di awa ku vèt. Dus ora tin un desbalansa di esei bo paña bo ku wowonan seku. Diabetes retinopati ta suku den wowo ta kaminda ku e parti e retina oraño ei bo ta haña bo ku e ardunan ku tin den dje por haña lekage ku bo ta haña sanger den wowo òf vògt den wowo. Anto degenerashon makular ta kaminda ku e makula, e punto pretu, e ta haña eigenlijk e ta bai atras di ku paña ku tin hende ta bira hopi fini òf ku nan paña ku buraku den dje pa djis bisa algu. Nos promé tep ta kome saludabel. Den omega 3, òf omega 3 ta bon pa nos wowonan seku i glaukoma. Bo por hañ'é den chia seed, awakati i tofu. Luteína ta bon pa degenerashon makular, bo por hañ'é den spinazi, maishi i pistacho. Vitamina C i E ta yuda prevení òf asina bo best tantu. So, pida di katarata, e ta yuda pa katarata, pero mi bisa aki mesora serka katarata ta un verouderingsproces di e wowo. Meskos ku kabei ta bira blanku, kurpa ta kue ploi, bo no por wanta e proces ei. Tambe ku katarata. Pero loke ku bo por ta ku ora bo subi un sierto edat, nos ta mira kaba ku e lens ku bo a nase kuné clear limpi e ta limpi mas. Pero bo por purba hasi bo best dor di kome e kosnan saludabel ku ta yuda tene ku no ta sigui avansá ku bo tin ku operá. Pero no signifiká ku ta 100% sino, no? Ku bo ta hasi bo best, no yega dje leu ei. Vitamina A ta yuda bon pa bista anochi, laga bisa hopi hende ku ta bisa nan no por mira bon anochi òf segun ku ta bira mas sukú, ta bira mas difísil pa nan mira bon ke esei nan. P'esei nos a lanta ta tende ku kome wòrtel pasobra e ta bon pa bo wowo. Bèrdat e ta bon pa bo bista en general, pero vooral pa e parti di bista anochi. Esaki bo pañ'é den batata dushi, pampuna tambe. I mas ku tur kos tambe nos tin awa, ku ta hopi bon pa nos bebe semper, pasobra ora ku bo kurpa falta awa, e ta afektá te na bo wowonan tambe. Òf ku bo kurpa falta vocht, e ta afektá na bo wowo tambe, bo paña bo ku e keho di wowonan seku. Otro tep ta kontrolá bo nivelnan di sanger regular serka bo dòkter di kas. Esaki ta importante di komo hopi di nos no ta gusta bai dòkter di kas, pero ta importante pa bo. So tin bo tin ku un hende ku ta kana ku suku altu, òf preshon altu, kolesterol altu, pero nan no sa. Pero por ehèmpel, serka bo suku, den serka na suku anto, si bo HbA1c ta muchu altu òf ku ta schommel, ku bo suku ta bai tin un piek abou, ku ta subi ba, esei por pone ku algun di bloedvaatjes nan den bo wowo, dor ku nan ta fini, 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 imaginá bo, ku nan den bo kurpa mes ta fini. Esun den e wowo chikitu ei ta hopi mas fini, dus pa nan kada un piek moment ta un kos hopi erg. Anto bo paña bo ku algun di nan ta rementá, òf bo paña bo ku dor ku falta dor ku e suku ta schommel, bo paña bo ku algun bloedvaatjes ta krese, pero no ta bloedvaatjes ku ta normal, ku eigenlijk no mester eksistí. Anto esei nan bo ta haña bo ku ta okashoná e vocht den wowo òf lekkage, loke sea. Ku bo ta haña bo ku bo tin bai laser wowo, ke sei. 90% di sekedat pa motibu di diabetes por wòrdu prevení. Esaki mes ta bisa hopi ku tin kosnan ku bo no por yuda. Pero te kaminda fuera tin e palabra prevení ta nifiká ku mayoria hende ku a bira siegu pa motibu di suku por hasi algu. Dus mi ke motivá rumannan pa echt hasi bo best kuida bo suku. Tambe preshon di kurpa, ora ku esaki tambe ta vooral ora ku ta altu, òf ku ta keda para altu, ku no ta baha mes, bo paña bo ku e bloedvaatjes nan tambe ta wòrdu, nan ta bira fini anto desformá, kual tambe bo ta haña bo ku algun di nan por rementá. Kolesterol altu tambe ta trese ku bo ta haña bo ku blokada den e bloedvaatjes, ku sierto área dor ku no tin sirkulashon di sanger mas den wowo, e área ei ta kai afó, òf e ta muri. Anto sowieso e parti ei di bo bista ta kai afó, anto ku bo no por remediá mas. Anto tambe mantené un bon peso ku ta yuda evitá e desbalansa den e nivelnan di sanger. Un otro tep hopi importante ta sa bo historia familiar. Hopi hende ta bin dòkter di wowo ku optometrist, bo ta puntra nan, bo ta tin mama ku tabata usa remedi di preshon, bo tabata tin tata òf opa ku a operá katarata hopi mas yong, yong mi ta bisa 40 aña bai ariba. So, ora bo subi 40, bo ta bira vulnerabel pa tur malesa di wowo. Anto hopi be hende no por duna kontesta riba esaki. Dus ta importante pa kombersá ku bo grandinan, puntra nan kon tabata ta. Dus ku ta tin hende, ku tin ku bo mira bo mama ta druppel wowo, djis kue bòter lesa pa kiko e ta. Pasobra mi ta kòrda mama ta lesa tabata usa remedi, pero mi sa pa kiko. E ta importante pasobra si bo, por ehèmpel, preshon di wowo, e glaukoma, e ta erfelijk. Bo por konta ku ora ku un mama tene 90% ku. Kasi tur su yunan ta ora nan subi 40 òf mas grandi. Bo por yuda evitá esaki òf prevení ku bo bista ta bai atras den sentido ku dor ku bo sa adelantá, bo ta fer bo hasi 40 bo ta kuminsá kontrolá maske ta un be pa aña pa fustan wak kon e desaroyo ta bai. Bisti bril di protekshon. Bril di sol. Nos ta riba un dushi Kòrsou ku un solo masha dushi mes, pero nos ozonlaag ta destruyendo ku ta botando ku e solo ta kima mas duru. Kual ta buta ora ku e UV-stralnan di nos dushi solo op un gegeven moment ta bira daño si bo no ta protehá bo wowonan kontra di e solo. Bo por haña bo ku por ehèmpel un hende dor ku el a wak asentá den solo e por hañ'el ku E por haña un buraku den e mákula. Bo por mira, mi sa ta imaginá mi ku boso tur a yega mira personanan ku tin un pida karni ta krese riba e e e preti wowo ta bini mei mei. Esei tambe ta UV-straal di solo ta trigger e karni pa krese ku mas speed. Des ku bo ta protehá bo bo wowo kontra e solo dor di bisti un bril di solo ku tin 100% UV, bo ta mira esaki komo un sticker Mayoria be di plak riba e glas di e bril ora bo kumpr'ele, 100% UV òf UV 400, ku ta yuda, e ta sikiera rèm. Si bo tin e karni kaba, e ta rèm e mant'é mas tantu òf e ta vertraag e e kresementu di dje. Bril di seguridat, ora ku bo ta las, ora bo ta kòrta heru òf kòrta palu, limpia kurá, numa ròp. Maske ku ta un sekònde e kos ei ta tuma bo pa bo bisti bo bril di seguridat. Ora bo ta limpia den kurá ku e mashinnan di kòrta yerba, bisti bo bril. No tin mester di hopi bia pa kos bai fout. Ta un be anto el a resulta bo fatal. Hopi be ora ku hende bin saka nos pa saka kos fi den wowo, bo ta bisa, e e, danki Dios ke ku no tabata meimei. Pero tin esnan lastimamente ke laga ai nèt meimei na e pupil, n'e pretu di e wowo kaminda bo ta usa pa wak, ku e ora ei bo ta ña bo ku Bo ta afektá bo bista anto ku loke ku a daña ei òf e e ta krea un sikatris. E sikatris ei ke bini diki, eigenlik e bista ei no por drech'é ègt ègt mas. A lo ménos ku bo bes henter un transplante pero esei ta un otro un risiko atrobe. Un otro regla ku nos tin òf ta e sosegá e wowonan. Dikon? Mi ta imaginá mi ku tur hende ku ta traha tras di kòmpiuter no ta traé pafó den solo òf den kaminda tin fèn, den bientu fresku, airu liber. No, mayoria di nos ta traha den èrko tras di kòmpiuter. Dus e èrko ya ta seka bo wowo kaba. Tras di un kòmpiuter bo ta kinipí bo wowo muchu ménos, dies bia ménos kompará ku ora bo ta sintá ta kòmbersá gezellig ku un hende. Cual ta pone ora ei ke wowo ta haña su kehonan ora bo sali trabou, bo bisa, oh mi wowo ta pica, mi na tin santo den mi wowo, wowo ta kore awa, wowo ta bira wazig. Yen keho cu uiteindelijk ta djis pasobra e wowonan ta auxilio nan ta pidi di nos no por mas, nos no por mas. Anto ora ei tin un regla cu ta ideal pero dificil pa mantene, mayoria be, pero bo ta un wekker disciplina bo mes. Ta un regla 20, 20, 20. E ta nifiká ku despues di kada 20 minüt bo ta wak 20 sekònde òf sí 20 sekònde na un opheto òf algu ku ta 20 meter leu. Òf sera bo wowo konta un te 20 sigui traha. Wak tin bia bo ta traha te ku bo ke bira un dos ora pasa laga bo. Pero purba di hasiel pasobra bo ta evitá e kehonan innesesarionan ku hopi bia bo ta bin kuné. Un otro un tip ta higiena. Laba bo wowo. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra nos tur ta laba kara, pero no ta nos tur ta laba wowo. Ora ku bo laba bo kara, pasa bo man saka e shushi ku tin ei den e huki ku bo a lanta kuné meinta. Esaki ta un shushi ku bo ta dor ku anochi e wowonan tabata kayente na soda. E e e shushi ei ta sali fe algun klirnan ku nos tin kaminda nos kabei wowonan ta sali. E shushinan ei ta bin para den e hoki wowo. Ora bo ta laga esei ta bakteria, bo a laga keda pari nana. Kiko ta pasa tin be? Ku segun ora ta bai òf dia ta bai, nos ta bai na e siguiente pia di no pone man shushi na wowo. Un wena ta bira bisa bo, bo tin algu den bo wowo. Bo ta si, Jap, bon kòra mes ku ta man shushi òf kiko. Òf bo ta ku e paña, bo ta Ku paña, e paña tambe ta bakteria, kende ta bakteria den bakteria, anto ku bo ta ña bo hopi be ku tin e personan ku e pida peshi ta kana tin hende ta ñele eksagera ku of e su model ku e peshi ta hasi doló, wowo ta yena ku pus, kesei nan hinchá, pero tin hendenan ku tin e peshi ku no ta bai, e peshi ku ta bin ei, el a bin un be ei, Dianan, lunanan ta bai, e tin maya bera hasta bira chikitu, bole bira grandi, bole, esei ta bacteria tin para einan. So algun un di e kliernan ku nos tin ei, ku ta yena ku shushi, e un dje kliernan a verstopt. Anto e rei Hopi be bo ta ña pero ku dokternan tin ku kòrt'é kit'é despues. Kambia bo contact lens regular, bistimentu di lens no ta malu. Hopi be ta nos kuido pa ku e lens ta hasi e lens un desgrasia pa nos bida. Dikon? Pasobra nos no ta kambia e lens. Wak lens ta sen, pasobra enta mi ku un bril ba kumpra e ba bai kuné un par di aña. No, e lens bo tin kambia tur luna si ta maand lens bo tin. Maske ku e lens ta wak perfekto ainda, maske ku e no a kibra, tur kos ta bon, bo ora ku un luna pasa, ku bo a habri e paki, bo tin ku bent'é afó. Pasobra e lens ta traha ku kada bes ku bo hink'é den awa, e ta limpia. E awa spesial pa lens. Bo a laba baki, bo a laba awa, bo a kambia awa, bo a bot'é. Pero op een gegeven moment e koi no ta bai mas. Ke meni ta bakteria meba di ayera meba bolbe buta bèk. Anto ei nan bo tin ku ontsteking nan. Bon ta aina ku na Kòrsou mi no a eksperenshá ègt masha hende ku ontsteking nan fafelu ku bo ta bisa e e ya nos fasi nada mas. Esei no a kòm for hopi, danki na Dios, pero en ta bo no sa ta ken si ken no. Dus yuda mantené bo mes limpi. I nos último tep ta kontrolá bo wowonan regularmente segun dòkter di wowo òf optometrist. No tin mester tin miedu ku bo no gusta bai dòkter ni nada. Djis dal e stap. Bon, e ta difísil aki nan si p'e kòntròlnan, pa e afspraknan, pero hasi bo bèst pa bo sikiera trae. Kuminsá trae mi fecha wòki e dia ku bo a yé. Pero e ta importante pasobra tin hendenan ku ta pa miedu tambe nan no ta bai. Nan ta mira ke wowo no ta bai bon, pero nan no ta, nan tin miedu nan no ta bai. Anto, ora bo bai na un dòkter di wowo òf segun optometrist, nos ta kontrolá e bista pa nos wak si bo tin mester di bril di lesa, bril di mira leu, bril di kòmpiuter. Nos ta wak e parti dilanti, wak si e si e wowonan no ta seku òf si bo no a desaroyá katarata. Nos ta wak e parti patras pa wak e ardunan di wowo, wak e nèrvio di wowo, wak si nan tur ta bon. I nos ta wak e preshon di wowo i sobrá kos nan wak si e funshonamentunan di wowo ta bai bon i etsetera. Mi ke para ratu ketu na e pida di bril di lesa. E ta mas importante pasobra hopi be of no e bril di lesanan nan ta wòrdu bendé den tienda ke ta fásil pa bo bai bai kumpra bo bril. Awor tin fabeltjes nan ta kana rònt ke bril ta malu. No ta e bril ta malu. Abo ku a bai kumpra bril ku no ta bon midí a daña e bril su nòmber. Dus e bril no ta mal, e bril ta bon bon. Abo tin ku bin e dòkter di wou seki optometrist laga nos midi wak kua ta bon midí, anto bai ku e midí ei bai kumpra. Dikon? Pasobra tin hende ku un wowo por ta mester di plus unu, e otro un wowo mester di plus dos. Bon buska drechi ba mira ku plus dos sinkuenta wak bon ba bai ka kuné, pero den e brilnan ei ta un midí tin pa tur dos glas. Ora a bai kas kuné, esun wowo ei ku e pober por hasi su bèst un tiki mas pa alargá e proses ke tin mester di ègt un leesbril diki òf un midí mas haltu, ba hasi e flo promé ku su tempu. Anto, ya, ora bo ta ña bo ku lastimamente bo tin ku sigui bai numa ku na bo edat basta yòn ku ya ku bo ta ku un midí basta haltu. Tambe ku bo por prevení esei. Dor di djis pasa laga midi e wowo anto pa bo sa sigur sigur kiko ta bo midi korekto. Si, personanan, vooral pa personanan eigenlijk, na bisa aki, pa e personanan ku mi ta menshoná awor aki, nan ta importante pa nan kontrolá maske ta un be pa aña. Muchanan bou di 12 aña, e ta importante pa bo laga bo yu. Bo tan ten keda bou 12 aña sigur kontrolá su wowo maske ta un bia. Dikon? Pasobra hopi be bo ta haña bo ku e mucha por ta ta siña bo na skol. E ta drùk. E ta kada be tin wowo e tin un pèshi den wowo. E e wowo ta skel pero ya el a bin lat. Dus ta kon nan ku eigenlijk ku si bo a bin mas promé òf bou di su 12 aña dor ku e wowo no a kaba di desaroyá ainda nos por yuda ainda por hasi Hopi kos ku por tòg laga e mucha ki ku tin beba ta ña bo ku pasó el a bin fei su chikitu bin ku el a groei eroverheen di un tal sterkte ku na grandi en tin mesei bisti bril. Si ta algun mucha. Personanan riba 40 aña di edat m'a bisa kaba ku ora bo subi 40 bo ta bira vulnerabel pa tur malesa di wowo. Personanan diabetiko, preshon haltu di kurpa, persona ku ta traha hopi den solo. Ku ta bou di tratamentu òf ku a kaba ku chemo tambe ta hopi importante pa bo wak laga wak vooral e parti patras di bo wowo. Personanan ku HIV tambe ta hopi importante pa bo laga wak e parti patras di bo wowo. E humadó tambe pasobra nan tin e un persona ku ta huma òf ku bo ta un meiroker ke meni bo no ta ni e persona ku ta huma pero bo ta hopi banda di hende ku ta huma. Tambe bo tin e aanleg di por desaroyá katarata promé ku bo tempu òf preshon haltu, dus e glaukoma tambe promé ku bo tempu. Personanan tambe ku tin famia ku glaukoma. Enton si bo no tin niun di e kosnan menshoná òf bo no ta sinti niun keho, bo no tin nada, ideal ta pa bo kòrda kontrolá bo wowo maske ta kada dos aña. Pasobra ta p'esei, eigenlijk e bril ku nan ta bisa bo, e bril a kaduká despues di dos aña. Anto e bril a kaduká. Nan ke pusha bo pa bo bai kontrolá wak kon ta ke bisa. Tanten ke bril ta bon, mayoria bia nos ta keda bai, bai, bai. Pasobra e bril ta wak bon. Pero tin mayoria di e malesanan di wowo ta ora ku nan ta un verdere stadium, eri bo ta haña keho. Kende den komienso bo no ta haña keho. Pero ku bo kontrolá mihó bo tene shen bia. Tur kos ta bon ku bo tene e e dikon bo a bin lat. Bon, tin pregunta? Sí, esunnan ku e muchanan anto bou di diesdos aña, ku kuantu aña asina pa kuminsá? Eigenlijk for di na mi sneki. Ora un mucha ta bou, no, na mi kaba mi zin. Si bo ta mira algu ku no ta klòp na yu su wowo, so tin bia bo mes ta wak bo yu su wowo, bo ta bisa, mi ke sa e wowo, un wowo ta mene keda pegá ei banda. Mi ke sa tin un konta bo. Bo mes bai dòkter. Esei tin bia bo ta mir'é for di, mi ta bisa esaki sigur despues di su dos aña. Dikon? Pasobra hopi bia ora ku yu kabi nanse, e pali na nisha kinana ainda no a kaba di desaroyá. Anto bo ta ñaba ku dor ke ta hopi hanchu ainda di un baby ku ta parse ku un wowo ta keda pegá òf un wowo ta skel. Esei si no. Bo ta gewoon lag'é un rato ku su dos aña ku bo ta ripará ku tin algu no ta bon òf ke mucha ta kana bai te dilanti televishon tur be p'e wak esei hala p'atrá. E ta bole kana bai, bo ta djis laga chèk. Dikon? Pero e ta normal si nan bisa esei mesora ku un mucha di bou di su bou di su dies aña asina e ta normal ku e ta kana bai dilanti televishon. Dikon? Un mucha hopi be no ta mira bon. Esa manera e grafik ku segun ku bo ta subi tur kos ta bini tiki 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 anto despues ora bo ta bira grandi bek e kosnan ta bole bai atras ku bo ta mira ku un hende grandi tin be no ta wak shen por shento mas. Esei ta mihó ku un mucha tambe. Ora ku un mucha ta chikita ainda hopi be ta wak hopi tiki por shento. Es ta normal ke ta E ta normal ke ta kana bai dilanti na e televishon. Pero bo ta laga kontrolá, nos ta hasi tèstnan ku drùpel ke eseinan pa wak sigur kiko ta sumi di di wou. Dus monitoriá e mucha bo mes. Bonochi. Básikamente bo a bisa bo rati ku e afspraknan pa e dòkternan di wowo ta leu. Bo por hasi afsprak pa Pa e optometrista so of bo mester hasiel e konhunto? Na e dòkternan ku ami a eksperensiá bo por hasi afsprak na e optometristnan. Pero e optometristnan ta asina tiki ku nan afspraknan tambe ta kasi kasi igual ku e dòkternan. Sí, dus. Pero bo por hasi si, pero hopi hende ta pensa mesora, mi ke bai seke dòkter i wowo. Pero ami ta duna nan semper e tip, mihó bo bai seke optometrist, pasobra e ta kontrolá bo meskos ku e dòkter, e ta mira ku falta algu, tin bia bo ta haña afsprak seka dje promé, anto e por bai papia seke e dòkter, bisa e dòkter, wak aki mi tin tal pashènt aki, e tin ku operá. Òf e por konsolá bo, bisa mesora, no señora, ta un bril bo mester, òf meneer no, Ta ta un par di druppel mes a yuda, anto kla, bo komo of a bisa bo no, nos ta mira ke katarata bini aprende, ta kla ainda pa opera. Bin keda kontrola kada seis luna, zeg maar wat. Dus ami ta bisa si bo no paña seke dokter ku bo tin e opshon di por bai seke optometrist mas prome, tuma esei. Un pregunta, Berdad ku si bo tin preshon den wowo anto ku nan laser bo wowo esei ta yuda? Tin diferente modelnan di laser. Kua di nan ta e pregunta. Tin esun tin ok unu sigur ku ta hasi varios bia. Esei ta ora ku remedi so prome prome opshon ta remedi. Si remedi no a yuda e dòkternan ta bai laser. Si laser no a yuda ta bai operashon. E laser ta ku nan ta purba saka un buraku den e koló di wowo den e iris i nan ta purba saka un buraku. Excuse. Esei ta dor ku e awa ku bo wowo mes ta tra, e ta um, e ke bai, pero e no por bai. Dus tin bia bo wowo ta tra mucho awa di loke por bai, of ku e um, kanal dor di kual e tin ku pasa ta muchu smal. Tur dos ta pone ku ta primi riba e nervio di wowo, anto esei nos ta yama preshon altu den e wowo. Ku e buraku einanan tin bes ta pone ku tin hende e preshon ta baha drásticamente, so ba habri un kanal mas di kual e awa por pasa. E no ta e awa ku bo ta yora, e awa por pasa. Tin hende ni ku esei no ta yuda. Dus e opshon promé mayoria hende tei no kuma wak, no tur, pero tin vários ku e e laser a yuda si. Bon nochi, mi kier a puntra no, carni den wowo tin likido cu bo por usa prome cu yega na operacion? No. Ora bo tine, bo tine. Bo no por haci nada. Loke cu si tin ta cu despues di operacion tin e dokter duna druppelnan cu ta yuda eigenlijk pa zorg pa e no bini mas. So tin hende nan ta caba opera nan e ta bole crece bek. Tin algo einan a bay fout mayoria bes ser bo no a bisti bo bril di solo tur momento cu bo tabata den solo of bo no a usa bo gotanan tur momento cu bo mester a usa nan. Es esey ta e unico momento cu e gota ta echt yuda. Ok. Bon nochi. Un pregunta over di e parti di leesbril. Maske bo ta bisti bo midi di leesbril, por cu bo bo por ripara cu bo wowonan mes segun tempo ta bay mas atras? Si, esey mi a lubida di bisa. E leesbril tambe lastimamente ta un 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 verouderingsproces. Dus tambe bo no por reme. Loke cu si bo por haci ta cu bo ta ña bo tin be eigenlijk fe cu bo cuarenta bo ta bira un candidato di leesbril. Pero no ta tur hende. Tin hende ta cu nan cincuenta of mas grandi mes nan a echt awo si mi mester un leesbril. Dus Semper ta bon pa bo laga e wowo mes hasi su best mas tantu. Pasobra bo ta ña bo ku tin hende op un gegeven moment mi por ni kome sin leesbril, mi por hasi nada sin leesbril, ta mi wowo bai atras, ta e ta un verouderingsproces pero tin bia bo ta aseler'é. Anto esei bo por dor di bisti e midí korekto bo por yuda want'el mas tantu posibel pero e feit ta si ku e edat ta laga sa ke tin. Tin mas aki tabata tur pregunta? Despues ke pa. Ok, bon. Pastor. Sí. Socio. Ora bo ta mira, manera poko Nan e ta enseña asina. Poko manera vlindertjes ta bula dilanti bo wowo asina aki. Bo ta mira poko kos ta reflehá dilanti bo wowo asina. Ki e ta? Nos tur tin awe den e plachi ku m'a mustra di e wowo, nos tur a mira ku e wowo ta rondó, anto e parti oraño grandi ei. Dilanti e parti oraño ei nos tur tin un ooggel, un sako ku un gel den dje. E gel ei nos tur ta nanse kuné. Segun ku edat ta subi, manera bo kurpa ta ku e ploi, e saku ei tambe ta kuminsá krimp. Kiko bo ta haña bo kuné? Tin be ora e saku ei ta e ta pegá na e na e oogbol, no, na e oraño di e wowo. Segun ku e ta krimp, e ta trèk. Ora ku e ta trèk ei, bo por mira manera lus ta sende, mira manera un welek òf un flash di kámara. Esei ta ora ku e ta trèk. Ora ku e laga lòs, Bo paña bo ku e e e barboletenan of e vruminganan, araña, yes tur di nan forma. Ku bo paña bo e esei ta e ooggel a laat los. E no ta nada peligroso. Numa bo ta ña bo ku tin personanan ku fe na yong nan tini. Hopi be personanan kita nan bol di wowo su forma ta cambiando. Dus un voorbeeld ta un persona cu tin min sterkte, ta personanan cu mayoria bes nan mester nan bril pa nan por wak bon djaliu. E persona aki, door cu e wowo ta, bo ta nace cu ne rondó, pero ora cu bo sterkte ta bira mas min, dus mas dificil pa bo wak bon djaliu, e ta rek. Anto e tambe bo ta yaba cu e saco cu ta eigenlijk rondó ei tambe por los. Dus nan no ta kosnan peligroso, pero semper semper ora ku bo a ñele, bo tin ku tin ku laga kontrolá. Pa djis wak ku oke dor ke ta pegá na e parti oraño pa wak si e no ta ranka otro kos ku si ta peligroso pa e wowo kita fei lugá. Esei ta importante pa semper semper bo laga. Ora bo mira ku e promé be, bai dòkter kas, bis'el e manda bo semper tin un dòkter di wowo na warda pa laga kontrolá pa bo. Pregunta, Ki diferensia ki diferensia tin entre e brilnan e leesbrilnan ku botika ta bende? Si. Ki diferensia tin entre e brilnan e leesbrilnan ku botika ta bende anto esnan ku dokter ta traha resèt pa bo? E diferensha ta ku bo tin personanan ku nan midí di wowo ta por ehèmpel nan mester di plus unu so. Anto bo tin personanan ku tin e plus unu pero nan tin manera un sterkte èkstra ku nos ta yama silinder. Esei ta un midí den un direkshon so. Kiko ta pasa ta ku e brilnan ora bo kumpra nan, nan ta un sèt midi. Tambe ku a bisa awey di e un wowo si, un wowo no. Ku bo tin un wowo si, un wowo no, ya esun di den tienda no ta ideal pa bo. A menos ku bo mete tover ke glas, saka esun dje esaki, kumpra do binka. Tienda ta hasié no, pero pa bo komo ni. Anto ora ku bo tin e silinder aserka, ku ta un midi èkstra, esei ta pone ku den e bril ei no tin e kemeni. Bo por usa e bril, Pero e no ta bo midí kompleto. Pero esun ku dòkter skibi, hopi be ta skibi el e detayá ku tur loke ku bo tin. Anto e ta wak mayoria be mas mihó, mas skèrpi ku esunnan di den tienda. Yeah. Kisas lanta para ya e camera ta haña bo. Nos ta nos ta siñando tur dia. Ah, okay. Mi no ta tin mucho gana p'e camera haña mi. Mi pregunta ta, mi a yega di tende cu si bo tin problema cu bo bista, de bes en cuando, no tur ora y no den e solo dushi di Corsou diesdos or di merdia, bay den solo cu bo wowo cera, ke men di wak den direccion di solo cu bo wowo cera, anto e luz di solo ey ta yuda cu bo por, e ta yuda cu bo por mira mas miyo. Mi no sa te kon leu esei ta bèrdat. Mi tampoko. Esei mi no a tende nunka. Ama juist komprende semper ku juist evita solo. También ku por ehempel tempu un hende ka opera katarata kaba, solo ta juist daña e lens di plastic ke el a haña ei. Dus mi no a tende ainda kosnan, pero e pida edge ku tin aserka di sera wowo. Por ta ya Dios su creacion pero Un pregunta mi ker hasi. Mi conoce un señora, el a dis frega su wowo, anto despues el a mira, e ta keda mira cu e tin un sanger den su wowo. Ta cos cu ta kita pasobra E sangra krem, segun dokter tira likido den su wowo, pero e ta mirando e sanger ketu bai. Ta kos ku ta kita? E sanger unda e ta mira elei? E ta mira gewoon, ora e mira, e ta mira e sanger. E kon e koke mester ta masha kuidadoso kuné. Dikon? Pasobra tin hopi bia un hende ta ora algu pasa e wowo el a ripara un kos ku ta tei tur tin. Tambe tin, no? No ku mi ta bisa ku, pero frega, wak, bo wowo ta traha asina maravioso ku djis frega e wowo so, no. Loke ku por pasa ta e ardonan ku nos tin riba e blanku di wowo, nan por rementá si. Pero eseinan ta kon nan ku ta bai. Pero esun paden aya, djis frega e wowo parti pafó, no ta no ta normal. Tin uitzondering, no ta bisa ku no ta bèrdat, pero tin knikjes de ku tin mebot nos skucha henter esto, si e persona tin suku, ke tin preshon, ke ke ta tin preshon den kabes, ken tin yen kos ku por un ròl ku ta pone ku okey esei por ta ta algu òf ku a hiba n'e koi. Pero pa bisa ku djis e frega so so so, esei si mi no ta kere ku esei so a pone ku e wowo aña e sanger. Por ta ku ta stress tambe lo por a hiba na e e adertjesnan paden lo por a kibra segun dokter. Pero suppose ku e Kos ei, e sanger e lo bai kita for di su wowo, paso ya e tin basta tempu ku e sanger ei. E ta mira e sanger, pero abo no por mira e sanger den su wowo. Loke ku bo paña bo hopi be, ku ora ku ta kosnan di parti patras di e wowo op een gegeven moment nan ta bira litteken of bo bisa nan ta kowa, un sa manera ta bira litteken. Por ehempel, e stress E ta pone ku bo por haña bo ku vògt patras den bo. Dus bèrdat ku e ta keda mira algu ku no ta wak bon ei. No e preshon, vògt mes, ke meni kaminda ku e makula ta, kaminda bo ta usa pa wak, ta yena ku vògt einanan. Ta bin dor di stress. E e stress ta por trese kos ei. Dus ora ke no ta mira, pero abo ma si e koi dura hopi largu, e likido ei ta gewoon klonter bira un un ko einanan. Dus uhum. Dus ora ku bo ta haña bo ku ene ta keda mira e koi pa semper, bon por hasi eigenlijk nada mas. Danki pa boso atencion bo. Un aplauso. Shurimaika, ay, danki. Shurimaika, masha masha danki. M'a bis'el e kaba ku despues dje akinan e ta bai haña mas invitashon. So e lidernan di salú tambe ta invit'el e awoki tin un iglesia na Westpunt tambe ke men. Nos ta gradisí i nos ta balorá atrobe nos mes hendenan i esei ta e liña kòrá durante henter e simposio aki. Tin hopi di nos hendenan ta duna charlanan na diferente buurtcentrum, lugánan afó, anto nos mes hendenan no ta probechá di nan, pasobra hopi bia nos no ta balorá nan. Pero hopi bia tambe nos no sa unda nan ta traha, kiko nan ta hasi i tambien hopi biaha nos ta haña nos Ku e sorpresa ei bo ta traha kinan? Anto manera mi a yega di bisa semper, den gobièrnu semper tin un di nos trahando na un kaminda klave pa kosnan kana. Ku Dios bendishoná nos. Nes momentunan aki ocho ora bati mi ke probechá IATPA ku ta presente, mi ke duna espasio di un sinku minüt pa promové un best seller ku nan tin. Anto importante ta ku nos tin un boekhandel, bo san sa tòg? Nos tin un libreria i ora bo sinta wak kiko nos no tin. Dios a Dios a bendishoná nos ku tur kos. Anto dor di e liberia aki, hopi biaha nos no sa krusa pasa ei bandanan, por ta e bus no ta para ei banda, pero awe IATPA a bin serka nos. Bin numa. Konta nos. Ki bo por konta nos dje buki? Si. Felis anochi na kada un presente. Awor aki mi tin dos buki den mi man ku eigenlijk mi no tin ku bisa hopi di dje. Mi ta kere sin minuut lo ta hopi pero mi ta hasi mi best. E prome e yama 21 dia pa kambio. Awor mi pregunta ta, dikon boso ta kere esaki ta un bon opshon pa bo tin den bo kas? Mi ke tende boso papia ku mi. Dikon 21 dia pa kambio ta bon pa bo tin den bo kas? Nan e mustra boso kiko boso ta mira riba dje. Esnan ku ta un tiki mas serka por duna detayes. Famia, ok, kiko mas? Ehersisio, aha, kiko mas? Dikon kambio ta bon? Kibra mal hábitonan. Esei ta un bon matende. Kiko mas tin? Dikon un kambio ta bon? Si bo ta mira ku algu ta bai robes, bo ta lag'é keda bai robes? Dus bo tin ku hasi un kambio pa e bai mas mihó, tòg? Oké. Dikon e buki aki ta importante? Manera mi a bisa, si algu ta bayendo robes, bo tin ku hasi e kambio pa e bai mas mihó. Pues, e buki aki den 21 dia ta mustra bo kon bo por hasi kambio di hábitonan pa bo tin un bida mas saludabel. No solamente den komementu, pero e ta abarká tambe e parti spiritual, e parti físiko, e parti mental. Pues, e buki aki e ta na bo un schedule di durante 21 dia kiko bo por hasi. E ta bini na spañó, e ta bini na ingles, pero e dushi di dje ta ku kada un dia e ta bisa bo kiko hasi pa bo desayuno, kiko pa bo sena, pa bo almuerso, hasta e dia di sabat, e di shete dia, e no ta bis'el met zoveel woorden sabat, pero e ta menshoná si dia shete ta e dia di sosiegu, lesa por ehèmpel Deseado de todas las gentes. Un buki ku Mayoria di nos no ta kere hasi e grato akto di lesa, anto e ta un buki ku di bèrdat ta relahá bo. Anto asina tin diferente otro punto mas pa kual durante 21 dia bo por hasi un kambio. Awor dikon el a kue 21 dia? No ta bisa boso esaki, boso mes pasa na IAT pa kumpr'é. E siguiente, e ta bisa Your Health in Your Hands. Dikon Your Health in Your Hands? Tambe ta un pregunta pa boso. Dikon ta bo ta tuma e desishon? Pero si por ehèmpel mi tin un doló den mi zei, ken ta supos di kuid'é, ami òf dòkter? Korekto. E ta abarká e ocho leinan di salú di un manera masha fásil, simpel pa bo por komprondé. Anto e parti mas dushi ta ku e ta mustra bo kon abo por tuma bo mes salú den bo man manera e ta bisa. Dikon? Si nos bai stèns ku e e no pero mi tenchi pias di doló mi ta kore bai dòkter. E e no pero mi uña di mi penkas di doló mi ta kore bai. Te un kaminda ku si dòkter ke na modo di bisa brutu venená bo, e ta hasié. Pues, bo salú ta den bo man. Abo tin ku kuida bo mes. Si bo sa kon ta hasiel, hasié. E buki aki duna bo hopi tips pa esei. E no ta solamente mustra bo kon pa bo kome, pero pa bo kurpa físiko mes tambe, kon pa prevení sierto malesanan. Si bo tine kaba, kon pa prevení ke ta bira mas èrg. Mi no ta bisa kua kua malesa, ma bisa boso kaba, pasa na yapa, pero e ora bo kumpr'é, lo bo sa kua malesa, lo bo sa kon kuida bo mes i diferente otro kos mas. Ma bin ke dosnan aki so dilanti, dikon paso e dosnan aki ami mes tin nan na kas. Pero tin hopi mas riba e mesa, bo por pasa tira un bista, kualke kos bo por puntra mi e preis, nos por atendé ku esei. Pero mi ta invita kada un di boso, boso famianan, amistadnan tur, pasa na IATPA mes. Boso na, loke ku mi a bin kuné ta solamente 1% di loke IATPA tin. Anto IATPA tin hopi kos maravioso, nos tin asta nos kuminda vegetalnan, nos tin Beibel, nos tin rumannan kosnan ku si bo no sali ku algu den bo man pasobra bo no tin sèn. Esei ta úniko momento. Pues, hasi hasi un bon probecho, lesa boso bukinan. Pasobra ta bai tin momentonan ku lo bo no por lesa buki mas. Dus awoki ta e tempu, nos tin temanan di salú, nos tin temanan pa tur kos. Pues, 21 dia pa bo hasi bo kambio, bo salú den bo man. Pastor? E direkshon, donde ta? An, IATPA ta keda na Salsbachweg 10. Esei ta e hanchi di SGR Groep, pa esnan ku no sa unda esei ta na Santa Maria. Monseñor Verriet. Monseñor Verriet, si. Pa esnan ku no sa unda esei ta, na e lusnan di tráfiko na Santa Maria, bo tin Kentucky na bo man links, Kentucky no, Pizza Hut na bo man links, bo ta bai direkshon di Kentucky e promé hanchi na bo man rèks. Bo no ta yega Kentucky shonnan, promé ku Kentucky e hanchi na bo man rèks. Bo pasa serka nos, bo no ta yega bai Kentucky. Dus, drenta den e promé hanchi na bo man rèks, pasa serka nos, ora bo ta sigui di tras nan sigui, pasa McDonald tambe bai, sigui bai pariba. Ok. Esnan ku bo pabou ta bai pabou weri. Bo? Danki. Great. Mi ke motivá tambe pa mañan bo ta trempan. Nos tin e bus tambe di masashi tambe ora bo ta trempan. Hopi di nos awe a kue preshon manera nos a hasi kaba. I awe nochi nos ta ban pa e di dos parti un gran amigu Hensil Plantijn. E momento ta di bo. Un bon nochi a cada un presente. Mi nomber ta Hensley Plantijn. Mi ta un dialyse verpleegkundige. Mi ta traha na antes e tabata na Cura Holanda, pero awor ta na edificio di Marlboro den Otrabanda. Nos a cambia di locacion pasobra edificio ya bira chikitu, anto mester un edificio un tiki mas grandi pa nos por acapara mas tanto persona. Mi tin enanan 15 aña, mi ta trahando 15 aña na e dialysis center aki. Anto e ta lástima pa bisa ku e poblashon di diálisis ta krese tur dia mas. Anto e edat ta birando mas yòn. Esei ta e parti mas ferfelu den henter e e situashon di diálisis aki. Sí, e slidesnan pa nos por kuminsá, pero promé un pregunta. Pasobra hopi hende ta papia di diálisis, pero kiko nos akinanan sa di diálisis? Kiko ta diálisis? Ok, ora nirnan no ta funshoná, e no ta spul bo sangre mas, tiene ta bisa nos ta bai spul e nir, pero. M'a mand'é via di email pero e yega. Sí, um, hopi hende ta bisa nan ta spoel nan ta spoel nier of nan ta bai spoel, nos no ta spoel nier, nos ta limpia e sanger. Dus nos ta hasi enanan e trabou di loke e nier mester hasi. Ya, nos ta tuma su trabou over. No 100% manera mester ta, pasobra nos no por hasi 100% manera mester ta, pasobra nos Dios ta krea nos maraviyosamente. Anto nos ke mandi hendenan ku nos tin ki nos por hasi, pero nos no por hasi hopi. Nos por hasi, nos ta yuda. E ta un método pa bida por sigui. Ok? Na Kòrsou nos tin, nos tin un par di foyeto. Pastor? Pastor tin un par di foyeto aki na nan. Tin un par di informashon ariba dje ku a kambia si. Pasobra lo mi ke kuminsá bisa e lugánan ku nos tin di diálisis na Kòrsou. Ántes ku Raul Landa mi a bisa el a kambia el a bira Malboro. Dietel ya no ta eksistí mas pasobra Dietel semper tabata parti di CEOS, pero nan a merge i nan a drenta CMC. Dus tur e stulnan ku tabata tin pabou i esunnan di hospital tur a bai huntu i nan a bai na CMC. Anto nos tin un yu chikitu mas ku tambe nos hospital Advent tambe tin su dialysis center. Pa nos ban konta e, pa nos konta mas o menos den e poblashon ku nos tin, kuantu hende nos tin ta dialisá, nos a kuminsá duna eseinan mas o menos, mas o menos, nos por duna presis, pero nan ta hopi. Si mi tin ku konta, nos ta hasi un rekensom, 98, 98, ke mi dos bia 98 pa esei ta pa CMC, pashènt pa dia, Seka nos, mi ta konta 57, dos bia, riba un dia, anto bo tin ku konta el ori dos dia tras di otro, anto bo ta yega na un promedio di mas o menos kuantu pashènt nos tin di diálisis na Kòrsou. Anto eseinan ta esnan ku simplemente ta bai na mashin pa dialisá. Pero tin esunnan ku ta dialisá na kas tambe. Dus e ori ku esei nos ta kuminsá ku nos promé slide. E ta nan ta na hulandes, pero ta nos lenguahe natal, pero nos ta ban kuné. Um, e órganonan aki, bo nirnan, ya, tin ta bisa ta 13 centimeter, otro ta bisa ta 12 centimeter, pero nan ta entre di 12 pa 13 centimeter di grandura. Nan ta sinta parti patras akinanan den bo lomba. Anto nan ta filter nan pa filtra tur loke ku e kurpa no tin mester, nan ta saka afó na urina. Nos ta uriná tur esakinan. Nos wak kon esaki ta bai. Ok. Manera, manera ta bisa, e nirnan ta sòru pa saka tur loke ku e kurpa no tin mester, saka afó na urina, pa asina e kurpa por sigui drai. Pasobra si no nan keda paden, nos ta intoksiká. E nirnan ta sòru tambe pa bo preshon, e ta regulá bo preshon di kurpa. Ya, e ta sòru tambe pa bo habei por keda na un nivel. Dus e ta sòru pa vitaminanan tambe pa e kurpa por keda funshoná. Dus tur esakinan bo nirnan ta hasi pa bo kurpa. Dus bo por imaginá bo e ora un hende kai den diálisis ku tur e trabounan ei nos tin ku tuma nan over anto hasi nan manualmente. Riba e slide akinanan mi tin e nir den detayes ku nos ta ban pasa den tur e detayesnan den e nir ei pasobra e ta bira largu. Ki ora diálisis ta nesesario? Manera mi a bisa kaba tur e trabounan ku e nir ta hasi, diálisis ta bira nesesario ora ku ya e nir no por hasi e trabou ei mas optimal. Ya, e ta baha den porsentahe, ora ku e bira 20%, 5%, ya e yamada ta drenta kaba ku bo ta den Pipeline pa kuminsá dialisá. Dòkter mayoria bia ta papia ku e persona pa wak e proseso i ki ora ta kuminsá. Pasobra esei tambe no ta algu ku dòkter ta bisa simplemente e ta hisa bo butaba na mashin, pero according Nos a yega na un akuerdo pa ki dia ta kuminsá. Pasobra nos tin hendenan ku ta den loke nos ta yama predialise, ku ta riba remedi i riba un dieta estrikto, ku nan ta wantando basta un ratu tòg sin yega na e mashin ainda. Dus esei ta loke ku dòkter hopi bia ta papia ku e e pashènt mes. Kiko diálisis ta? Diálisis ta ora ku, manera mi bisa kaba, e nirnan ya no ta funshoná pa saka loke ku ta e sushedat ku tin den e kurpa, den e sanger, anto e ora di diálisis ta nesesario. Tin tres tipo di diálisis. Nos tin diálisis ku nos yama hemodiálisis. Riba stul aki na Pastor Panneflek tin un sí, sí. Esei ta e filter. Pastor por laga pasa rònt pa mi. Esaki ta loke ku ta hasi trabou di bo nirnan. Esei ta e filter ku ta hasi trabou di bo nirnan. Ya. Tin peritoneale dialyse tambe, loke ku nos ta yama, nan ta yena e awa den bo buikholte, ke men den bo barika, pasobra tur bo intestinonan tur ta den un saku, anto e awa ei ta wòrdu yená den e saku ei. Anto ora e awa wòrdu yená den e saku ei, e ta saka, e ta ekstraé tur loke ku ta e sushedat, anto e awa ta wòrdu saká kada kuater ora. Ke bo ta yena e awa djesesor, pa kuator bo tin ku sak'é, bo bolbe yena un nobo atrobe, asina e e ta keda bai henter dia. E di tres ta niertransplantatie, ora ku por fin bo ta riba lista anto wardando asina tantu aña promé ku bo por haña chèns pa bo wòrdu transplantá. Cual no ta sosode na Corsou. Bo ta bay riba un lista asina largo na Hulanda ya. Anto dje aya nanan un dia nan ta yama anto bisa cu bo ta wordo transplanta. E transplante por bini di un postmortem, un hende cu a duna su mes pa na momento cu si e fayece of e ta na punto di fayece e ta duna su organonan pa otro hende ku tin mester di dje. Dus eri bo por haña un nir di un hende asina òf bo por haña un nir di un hende bibitu koliando ku ta disidí ku e ta duna un hende un nir. Basta bo ta kompatibel ku e persona, e ora ei bo por haña un nir. Mayoria bia ta bai den famia, ta algu ku nos ta promové masha hopi mes. Nos ta papia el hopi ku nos pashèntnan di nir. Nos bisa nan purba wak si bo tin un miembro di famia ku ta asina pa duna bo un nir. Pasobra e kompatibilidat ta bira muchu mas mehor, e ta hopi mas serka, anto e ta funshoná, e ta bai bo mas tantu aña. A bai bèk patras, nos bai dilanti. Bisa e funshonnan di e nir kaba. Ke pasa aki? Aha, ok. Esakinan ta tres tipo di mashinnan di diálisis ku nos tin. M'a bin ku un par, so m'a tin hopi mashin. Tin asta unu awor aki ku bo ta pone riba bo mesa na kas. Nos no tine na Kòrsou ainda, pasobra nos no ta hasi thuis dialise, hemodialise, nos no ta hasi na kas. Hulanda si tine, Merka tine. E yega serka nos ainda. Nos ta spera ku nos seguronan disidí ku nan ke paga, anto e ora ei por ta nos por kuminsá ku dialisa na kas riba poko mashin chikitu ku tin manera manera ántes bo tin un kasèt ku bo ta hinka den bo radio, e dialisa mashin chikitu ei tin un kasèt ku bo ta hinka den dje i bo ta pega bo dos sanguanan i bo ta dialisá trankilamente den bo stul na kas. Pero esakinan ta esunnan ku nos tin den nos sentro. Anto esakinan ta wòrdu usá te nes momentunan aki. Pa diálisis nos tin mester di un método pa un kaminda pa bo hinka e anguanan pa bo ekstraé e sanger, pa bo filtr'ele anto pa bo bolbe hink'ele bèk den e kurpa. Pa bo por hasi esei nan tin ku traha loke nos ta yama un shunt. Un shunt ta, laat me splica el asina aki, nan ta kue un arteria ku un vena, nan ta pega nan na otro, pasobra den e arteria bo tin mas tantu preshon, anto den e vena bo por prek e angua diki ku nos ta usa ei muchu mas mehor ku den un arteria. E arteria ta kibra lihe, pero e vena no. Anto ta traha el e ora ei, riba e potrèt ku nos ta mira nos mira ku man di e meneer ei, nan ta trahele di bo mes un ardunan. Pero si bo ardunan ta fini, anto ku nan no por soportá esei, nan ta hinka un algu sintétiko, nan ta peg'el na bo ardunan, anto den esei e ora ei nos ta prek. E sanger ta wòrdu ekstraé, e ta pasa den e filter ku ta pasando rònt ei un tantísimo bia riba un dia, dependé kon haltu bo pòmp ta, e por pasa ochenta, nobenta, sesenta, pero tin hende ku no por, ta un sinkuenta bianan ei e sanger por pasa den dje, kual ta limpia. Lo nesesario pa bo por pasa pa e siguiente dia. M'a pone e diferente potretnan aki pasobra nos ta wak fe kaminda nos a sali, anto kaminda nos ta awor aki. Riba e potret pretu ku blanku ei tin esei tabata e filter chikitu ku tin ta pasa rònt ei, tabata manera un barí di awa. Esei ta loke ku a kuminsá kuné, anto segun tempu ta desaroyá, a yega na e filter chikitu ei ku nos ta usa awe. Tin mas chikitu ku esei tambe. M'a papia wrati di un shunt, loke ku nos ta pega e arteria ku e vena na otro, pero na dado momento ora ku ta hende ta drenta asina Kon su bisa drenta na EHBO i e mester dialisá, anto e ta haña un kateter. Loke nos ta yama un halskateter, nan tin kele parti ariba, e ta bin baha te den e klèp di e kurason, e tin dos punta, trobe dos punta pasobra unu ta pa bo saka e sanger. I e otro ta pa bo hinka e sanger bek paden. Peritoneale dialyse, loke ku mi a splika awor ratu ei, kaminda ku e awa ta wòrdu yená den e buikholte, anto kada kuater ora e ta wòrdu saká pa bo no intoksiká, pasobra si e awa keda den mas ku kuater ora, E loke ku e mester a saka afó, e ta manda bèk den e kurpa e ora ei. Anto e ora ei bo sanger ta wòrdu intoksiká. Dus e mester wòrdu saká kada kuater ora. Niertransplantatie. Nos por mira aki riba nan, bo tin normalmente tur hende tin dos nier. Aki nan nos tin tres nier. Esaki ta ora ku e persona wòrdu transplantá, anto e ora ei nan ta hinka e nier nobo ku el a haña den e parti abou di barika kaminda tin mas tantu vèt ku ta posibel pa por protehá e nier. Anto einan nan ta hinka e di tres nier. Dus nan no ta saka e dosnan, nun di dos. A ménos ku nan no ta duna problema, nan no ta saka nan. Dus nan ta keda den. Den diálisis tin hopi kos ta sosodé. Un persona ku tin un shunt, manera mi a bisa awor ei, e por haña el ku komplikashonnan. E por haña el ku infeksi na e shunt, e por sera. Anto e tipo di hende konstantemente nan ta haña nan na dòkter i kada bes den man di un shirurg pa por kòrta, habri, drecha pa e por sigui funshoná. Hopi bia ku esei ora ku nan tin ku drecha e shunt e tin ku haña un kateter atrobe pa e por sigui dialisá pasobra no ta un kos ku bo ta bisa ah ok mi ta stòp di dialisá un par di dia despues mi ta bolbe kuminsá atrobe. No, e tin ku sigui konstantemente. E shunt por haña infeksi, pero esun e kateter tambe por haña infeksi. Si e no wòrdu bon kuidá, man shushi, whatever, e por haña un infekshon ku por yega te na su kurason, kual por ta mortal tambe. Dus tur di nan tin nan pro i tambe tin nan kontra. Esun di e peritoneale dialise ku barika, e kateter aki tambe por haña infeksi. Dor ku e ta un plastic, e ta algu ku bo kurpa, um, ta algu di bo kurpa, ta algu natural di bo kurpa. Dus bo kurpa por rechas'é tambe, dus esei tambe por bira un problema. Kual tin persona ku a kuminsá ku esun parti di barika, pasobra ta mas kómodo pa nan, nan ta na kas, pero nan haña nan tin ku bai mashin tòg pasobra esaki no a funshoná. Personanan ku ta dialisá, kiko tur ta e komplikashonnan ku nan ta haña nan kuné, no den dialise so, pero den nan bida diario. Bo por imaginá bo un persona ku tur dia tabata traha, ta bai traha su ocho ora, bin kas, e tin su bida trankil, e ta bai fakansi, ya esei nan no por mas. Pasobra kada dia pasa e mester ta na e sentro pa e por sinta su kuater ora na e mashin pa por limpia e sanger pa asina e por sigui. Su bida sosial tambe ta tambe ta bira un tiki difísil pasobra despues di dialise bai kas hopi bia nan ta out, kansá, no tin gana di bai masha kaminda. Dus e tipo di kosnan aki tòg ta hasi influensha riba nan bida diario. Fakansi ta bira masha difísil. Pa bo bai ku fakansi, pasobra bo tin ku buska un lugá pa dialisá kaminda bo ta bai, anto mester por pag'el tambe. Esei ta e parti un tiki mas ferfelu. Pa bo haña e lugá ta oké, pero awor pa bo pag'el e ta bira e ta bira un tiki kostoso, pasobra dialisa ta bastante kostoso. Kon pa tarda e proseso di diálisis? Òf mihó nos bisa, kon pa bo evitá mes e proseso di diálisis? Anto mi ta kere ku nos tin un mensahe pro salú asina bon hinká den otro ku mi ta kere ku nos mester tin problema ku esaki. Si bo mira ora ku e personanan aki haña nan den e proseso di diálisis, kiko ta wòrdu bisá? Esakinan ta wòrdu bisá, Kome korekto, evitá ekseso di peso, hasi ehersisio regularmente, no huma, evitá alkohòl, evitá ekseso di salu, evitá preshon haltu, mantené bo preshon bou di kòntròl, keda den moveshon, Hasi kòntròlnan konstantemente i regularmente serka bo dòkter di kas. Awor, mi ta bisa, si nos apliká esakinan promé, anto nos no ta yega na diálisis. Ya? Anto esei eigenlijk ta e mensahe mas grandi. Ta bon pa bo sa kiko ta diálisis, pero evitá diálisis. Ku e puntonan aki ta e puntonan kardinal. Anto nos komo iglesia ku e mensahe pro salud ku nos tin, si nos mantené nos mes na e reglanan aki, mi ta kere ku nos lo keda leu for di diálisis. Pregunta. Eso. Ma baila e revisor aki. Está bien. Um, mi pregunta ta over di e diferencia di e dos diálisisnan. Awor esun um, ku ta pasa pafó di e kurpa na e machine, um, meneer a bisa e por ta kada dia pasa, e hende ta sinta kuater ora na e machine. Esun kaminda bo tin ku yena awa den e barika, meneer a bisa bo por siña na kas, pero si meneer por a splika kon esei ta bai. Anto ku ki frekuensia kon e ta bai? Ok. Esei ta bai na kas. Pa kuminsá, pa bo por yega na hasi esei, nan ta hasi un sondeo na bo kas promé pa nan wak si bo kas ta apto pa bo por hasi el na kas. Bo mester tin un bergplaats pa bo warda tur e kaha di awanan den un temperatura ideal promé ku bo por kuminsá. Bo mester tin un kamber den bo kas ku tambe ta higiéniko i ku ta eidennan so bo ta hasi solamente diálisis, dus bo kambio di awanan. Esei ta e promé kos ku tin ku sosodé. Ora ku esei sosodé, anto bo por yega na e opshon di dialisá na kas ku e CAPD, ku loke nos yama CAPD, ku ta buikdialyse. Esei ta bai, manera bo a bisa, bo ta haña tur e ophetonan ku bo tin mester, anto bo ta yena e awa ei, e tin liña, e tin un regulator, tur kos pa bo por sinta kuné, laga e awa, bo tin ku tuma por lo ménos un mei ora pa e awa drenta trankil. E awa tin ku keda den nan kuater ora, bo ta sali, bo ta bai hasi bo kosnan, bo ta move bai bin bèk, bo ta tene bo ora na kuenta, anto ora bo yega bo kuater ora, bo mester ta bèk den e kamber ei, pasobra bo no por hasiel tur otro kaminda, bo tin ku bèk den e kamber ei pa bo por bolbe kambia e awa atrobe. Sori bo ta saka e awa, yen'el den e saku ku bo a yena promé, bo ta sak'el ei, yen'é den e saku ei, anto esei ta wòrdu tirá afó, anto bo ta yena un nobo pa bo por bai Kuater ora atrobe. Anochi bo tin e awa e ora ei ku por bai ocho ora, anto bo ta usa esei pa nochi. Dus esei ta e proseso di peritoneale dialise, esei dialise na kas. Zus. Ah. A bai. Ok. Mi a komprondé di vários personan ku ta dialisá. Na momento ku bo ta kuminsá dialisá, tin un sistema tambe ku mi ta kere ku bo por kome. Por ehèmpel, tin un kantidat di porshento di líkido ku bo por usa. Mi no a tende esei ku por ta a splika. Por por splika esei ampliamente? Dus, por ehèmpel, mi duna un ehèmpel. Si ta 30 porshento di líkido e ta kontené di awa, fruta, bèrdura. Dus bo mester tin bo limitnan komo ta kome e fruta ku e bèrdura pa e parti di dialise. Si no, mi ta kòrda un meneer, nan mi bisa esaki, un persona, un pashènt ku tabata dialisá a bisa ku si e bo pasa e limit. E ta bai bira ku e mashin tin ku forsa pa traha muchu mas tantu pa saka e e likido òf e e parti. Mi no sa si mi a splika mi mes bon, pero si por splika esei. Ok. Mi ta kere si mi splika tur kos na detaye, anto mi ta bai tin pregunta. Si, e e parti di vocht, awa. Pa un hende ku ta dialisá nos ta bisa nan 1.5 liter. Bo tin mag di bebe di un dia pa e siguiente dia. Awor e 1.5 liter di awa ei, vocht, bo tin ku bai partiele den awa, juice, te, berdura, su berdura tambe ta kontené awa, ya. Pero nos ta purba want'el na 1.5, nos ta tene purba tene e loke ku bo ta mira ku ta vòg so. Ke mena e awa, e juice, e te, tur ei tin ku kai den e 1.5. Awor bo por pas'é, manera e persona a bisa bo, no ta e mashin no ta fòrsa. E mashin ta fòrsa e persona. Dikon? Pasobra e ta bini ku asina tantu vògt, e mashin ta sak'el masha fásil. Pero bo kurpa si no por dil ku loke ku e mashin ta hasi. Pasobra e mashin, e mashin no ta, e tin un mente, e no ta ni wòri mes, saka e ta saka. Pero abo por haña kram, preshon por baha, bo ta bira malu, ke men Tur eseinan mihor bo tene e vocht na un nivel, si bo tene e 1.5, bo no tin problema. Bo por pas'é, pero tin ta bin ku kuater, tin ta bin ku sinku pa saka, e ta bira un un momento bastante desagradabel pa abo ku ta sintá na e mashin pa sak'é. Anke nos no tin mas ki saka mas ku 4.5 liter pa dia. Ya? Ora bo purba, bo saca, bo saca mas que esei, e ta bira vulnerabel pa e persona. Pero e 4.5 mes ta hopi. Bo tin cu considera dialise como un maraton. Bo ta sinta den un stoel, pero bo ta coriendo un maraton. Pasobra bo tin un pomp cu simplemente ta trek e ta trek. Saca e ta saca, anto manda bek. Awor bo curason ta bati riba un ritmo, pero e pomp ta bati riba un ritmo, un ritmo mucho mas alto cu bo curason. Dus abo ta cansa na dado momento sinta, sinta den un stoel bo ta cansa. Ami tin dos pregunta. E prome ta esnan cu ta haci e buik dialyse ta cada 4 ora. Si. Nan ta haña chance di drumi anochi? Esei ta un pregunta. Ok. E di dos ta si bo por a papia algo over di remedinan of so cu e personanan cu ta dialisa ta usa. Ok. Nos ta ban pa e prome pregunta. Ke persona ta haña chance di drumi? Esei mi a referi na e awa di ocho ora. Esei cu e ta cambia anochi, depende ki ora el a cuminsa mahinta, cada cuatro ora. Anto esun di anochi pa e por drumi ta esun di ocho ora. E awa cu e por hinca den cu por bay ocho ora. Tin un otro sistema tambe, nos tin machine pa esey tambe, nan ta yam'el un cycler, cu e mes ta cambia e awa. Dus e mes ta yena, e mes ta haci bashi. Des bo por drumi, anto e cycler mes ta haci e trabou. Ja. E remedinan, e remedinan ta asina hopi zus. Wow. Bo tin remedi pa presion, bo tin mester di heru, pasobra ya e nir no ta haci e trabou ei mas. Bo tin mester di algu pa tene bo hemoglobina tambe na un nivel. Tambe mester remedi p'e. Nos ta usa un remedi bastante caro, nos yama Mircera. Remedinan pa presion tambe ta wordo usa. Tin un vitamina tambe, nos yama Dianet, cu ta special pa dialise pashent, pasobra nan por bebe tur sorto di vitamina tampoco. E ta un vitamina, e ta un pulshi, e ta regula specialmente pa dialise pashent. Nos papia, naast di esei tambe nos papia di komementu. Pa un dialise pashent si fruta ku berdura ta limitá. En por kome hopi fruta, en por kome hopi berdura. Muchu kalium. Muchu kalium den su sistema. pone kurason bati fuera di normal ku por ta funest pa e pashènt tambe. Dus su kuminda tambe e tin ku bai regulá. Si ta un hende ku ta kome hopi aros e tin ku tene kuenta ku aros ta awa, batata ta awa, funchi ta awa. Kemen tur kos ta vògt na dado momento. I nos kurpa ta kuantu por shento di vògt? 70 pa 80 por shento di vògt. Entonces e tin mester di dje. E tin mester di vògt. Pero e hende ku ta dialisá si tin ku tene kuenta ku su vògt. Ta p'esei nos akinanan ku no ta dialisá nos tin ku tene kuenta ku vògt. Nos tin ku bebe mas tantu ku ta posibel. Anto awa. Mas pregunta? Ruman dilanti kinan. Tokante di transplante. E e nir of e kurpa por nenga e nir despues di un tempu. Anto si akaso ku e nenga e nir e lo por haña un otro nir, anto kon nos ta hasi ku e tres nirnan? Sea ta saka esun ku el a risibí derbei, pone un otro, òf kon nos ta resolvé e problema ei? Ok. Nir ku bo ta haña ora bo hasi transplante, nan ta duna bo un periodo di sinku pa dies aña. Ku e ta keda bon. Pa grasia di Dios por bira mas ku sinku ku dies aña. Pero tin hende ta e nir ta wòrdu rechasá den un aña, dos. Pasobra e kompatibilidat atrobe ta un ròl. Nos kada un tin un DNA ta diferente, pero tin ku ta kompatibel ku otro, ku bo bo por tòg bai un par di tempu. Pero e nir por wòrdu rechasá. E por wòrdu rechasá mesora mes tambe. Mi konosé un persona ku su kemen ruman tabata kier a dun'é un nir despues ku e tabata ta tin un di tres nir. Pero su ruman muhé su nir e no por a haña. Anto si e lo por a haña di e ruman hòmber. Anto esei te awor aki e tin esun di e ruman hòmber. Ok. Dus ora e tin kuantu nir? E tin tres mi ta kere. Ok. Dus el a wòrdu transplantá un bia? El a transplantá un bia. Anto despues el a bolbe wòrdu transplantá atrobe? El a bolbe wòrdu transplantá atrobe. Anto e ora ei e tabatin su dosnan? E ta tin tres. E ta tin dosnan, el a hasi transplante promé, el aña di tres. Juist. Anto el a hasi un otro transplante atrobe, el aña di kuater. E ta bira di kuater? Si, pasobra nan ta purba hink'el den buikholte, nan ta preferá na no saka esun otro si e no ta duna problema. Ok. No, dor ku mi ta kere ku el a kuminsá haña problema ku su salú pa motibu di esun e promé transplante. Ok. Anto e ora ei nan a bisa, ok, laga e wak, e ruman muhé a ofresé pa e nir, Pero esei no tabata por, anto e ora e su ruman hòmber a ofresé. Sí, mayoria bia ora ku nan wòrdu transplantá, si e nir ta duna problema, esun ku nan haña di transplante ta duna problema, inevitablemente bo tin ku sak'el. Kua ku ta? Por ta, por ta esunnan ku e tabata tin di su mes tambe. Nan kuminsá duna problema, nan no ta pensa dos bia pa sak'é, nan ta sak'el e mesora. Un hende ku transplantá, nos ta keda tin ku riba transplante, un hende ku transplantá tin ku e ta bai bebiendo muchu mas remedi ku ora e tabata dialisando promé. Pasobra remedi pa evitá ku e ta wòrdu rechasá. Evitá tur sorto di alergis, tur kos ku por un grip, un simpel grip por pone ku e nirei ta stòp di funshoná. Pues asina vulnerabel e hende ku haña un nir por bira. P'esei e tin ku bebe un kantidat di remedi, nan ta mas ku dies pulchi pa dia, pa e por mantené. E nir ei. Awor nir di, mi konosé tambe di pashèntnan ku haña nir di ruman, ku despues di un luna, dòkter a stòp tur remedi. Asina bon e nir a slat aan ku no ta tin mester di remedi mas. Dus e kasonan ta nan ta varia. Nos tin mas pregunta? Um, awor net uh, punto otro que dal na mi cabes bek. Na ki momento wende ta mira of haña síntomanan ku bosa ene ki el a biba su bida gewoon mane mane e ta kere ku ta saludabel, pero dado momento a algo a surgi ku el a bai dòkter, anto ku dòkter bis'é tende bo ta mester tèst, anto ta mira ku bo nir ta malu. Kiko ta síntomanan ku e ta kuminsá sinti, ke men un hende gewoon normal, kiko ta síntomanan ku e ta kuminsá sinti ku oke e kos aki kisas ta bo nirnan òf anto e ora e hende ta outomátikamente ta bai un dòkter? Un bon pregunta. Kiko ta loke ku hende por kuminsá sinti? Tin diferente kos. Hende por kuminsá haña ta hincha na dado momento, anto pianan ta hincha, bou di wowo ta hincha. Dus e kurpa ta keda wantando vògt. Esei por ta unu. Preshonnan konstantemente haltu tambe por ta un, pasobra ta bo nir ta regulá bo preshon. Ya, dus tin tin tantísimo kos ku un hende por sinti ku ora bo bai dòkter, dòkter ta bisa bo, oke, bo ta bai prek sanger, anto ora ku el a prek sanger, anto el a mira e ora ku Bo funshon di bo nirnan a kuminsá ba. Anto e nan ta dos kos. E ta kuminsá ku remedi, anto si remedi no remediá e asuntu, anto e ora ei e nirnan ta stòp di funshoná tiki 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 te ora bo kai den diálisis. Boosdoende di diálisis, nos no papia over di dje. E kasonan di diálisis mas e mas tantu ta preshon ta unu anto ku suku. Ta loke ku tin den nos pueblo asina hopi, anto ta esei ta e boosdoende di diálisis mas tantu. Masha poko nos ta haña, bo kohe un promedio den porsentahe, 1% bo por bisa ta un hende ku a nanse ku un nir ku no a desaroyá bon, ku tempu el a bin bira chikitu, su funshonnan a baha, anto el a bin haña na diálisis. Masha poko. Bo paña bo ku e porsentahe tambe di hendenan ku a usa algu, manera un hende ku a purba suisidá su mes, bebe Clorox, azijn, zeti brek, whatever. Anto ku a pone ku e nirnan tambe ta shut down. Pero e porsentahenan ei ta hopi hopi abou. Bo kompará nan ku preshon haltu ku suku, top. Esei ta dos kosnan ku nos tin den nos pueblo ku ta hasi nos kai na porsentahe mundial di diálisis, nos ta den top ten. Un pueblo asina chikitu di 150 mil hende, nos ta kai per por, ke men porsentahe, no? Tokando kantidat di persona, pero porsentahe, ora bo kuele, nos ta kai den top ten. Dus nos tin hopi, hopi, hopi hende ta dialisa na Kòrsou. Yes, my time is over. Un pregunta mas. Nos a papia hopi di e persona ku ta haña e nir. Awe e persona ku a duna e nir, kon su kalidat di bida lo kambia? E no ta supos di kambia. Un hende ku duna un nir no ta supos, su kalidat di bida no ta supos di kambia, den nun sentido di palabra. Un hende por biba ku un nir. E por biba masha trankil, sin niun problema, ku un nir so. Pero kiko por kambia e asuntu? Kon e ta bai hiba su bida awor? Si e kuminsá kuminsá ku kita for di e e normanan, anto e ora e tambe ku hopi chèns, anto e mas lia ku esun ku el a duna nir, pasobra e ta un e tin. E ta stoi funshoná un be. Dus e ora ei, esun ku tin dos por bisa wèl, ah, esun ki a baha un tiki sa e ta ta kue un tiki, e ta yuda, pero e ku tin unu, mas estrikto ainda su e mester wanta mantené su salú mas tantu ku ta posibel. Evitá alkohòl, evitá hopi suku, evitá humamentu, tur eseinan. Sosegá sufisiente. Menta e kosnan ku nos ta tende diariamente ku ta bon pa bo hasi, anto na nos no ta hasi nan tampoko. Laga e chines para, laga Kentucky para, e hopi ice creamnan yen yen di suku. Hopi kos nos tin ku laga para. Mas pregunta? Ok. Kiko bo por hasi ku un hende lo bisa, kon bo por evita lo bisa un hende ku no gusta bebe awa? Eh eh. Un hende ku no ta gusta bebe awa. Nos por hasi hopi kos ku e awa. Nos por hasi hopi kos ku e awa. Duna e awa un otro un smak. Pero ku kosnan saludabel. Parta apel, apelsina, kiwi, pone den awa. E ta duna e awa un otro un smak, pero ta awa. Anto kosnan salú. Bo ta den e awa ku tòg ta kambia e smak di awa, anto pa e por bebe. Dus Mi konosé hopi hende ku no ta gusta bebe awa. Pero bo tin ku duna e bo tin ku duna e awa un sabor otro pa nan por bebe awa. Hopi danki. Ok. Un aplauso. Danki, danki. Nos ta dushi na tempu, anto mi ta kere ku ta un bon ora pa nos lanta para, gradisí e oradornan djawe i invitá bo pa mañan. Mañan nos tin Edu, Dòkter Edu Kirindongo, ku ta meimei di nos akinan. Nos ta bai tin e parti hopi importante di kanser i despues den e segundo parti nos tin e dòkter Frank Geneus ku ta bini for di Division Interamericana. Masha masha danki pa bo presensia awe. Huntu nos a disfruta di bon konosementu i mi ke duna rekonosementu na dòkter Panneflek tambe ku ta meimei di nos, ku ta un hende ku hopi empuhe, ánimo a hiba e departamento aki hopi leu i tambe departamento di edukashon. Lo bo ripará esei djarason Ora nos ban pa e reconocimentonan di nos mes hendenan y Dòkter Panneflek ta un hende clave pa yuda nos muchanan bay studia. Y mi ke for di awe gradici y bolbe gradici mañan y djarason. Y cu Dios por sigui bendiciona nos. Mi kier a yama Bon bini na final akinan na nos homber di Kòrsou ku a bai biba na Sint Maarten, Dòkter Sams, ku ta huntu ku nos, ku ta un hende hopi importante den nos departamento di salud, huntu ku su kasá ta hendenan ku ta yuda pusha e departamento ora nan t'ei. Sin mas palabra, nos simpno tema. Mi ke entrega mi kurason na Dios, mi ke refleha su gran amor. Reflehá Kristu den mi ser, manera Daniel, meskos ku José, Mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Mi ke konsagrá mi kurpa na Señor, mi ta anhelá di honrá e gran Kreador. Si lo mi skuchá na e bos di e Rei, bin na bo Señor, bo hasi fiel sirbidor. Mi ke biba sano i felis, reflehá Kristu den mi ser, manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Mi ke biba sano i felis, reflehá Kristu den mi ser, manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Mi ke biba sano i felis, reflehá Kristu den mi ser, manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Un sirbidor fiel mi kier ta. Un sirbidor fiel mi kier ta. Quiero pedir cariñosamente, Dr. Panflek, bin hasi oracion final pa nos. Masha masha danki pa bo presencia y mañan nos ta y trempan seis or pa e masashi y nos ta continua. Laga nos resa. Nos ta agradeci bo Señor inmensamente pa bo amor y bo misericordia. Nos ta gradeci bo Señor pa loke nos por a siña awe nochi. Y nos kier a pidi bo Señor duna nos forsa y boluntad y determinacion Señor pa biba e bida cu bo yama nos pa bida di tal manera cu nos por preveni di haña tur enfermedadnan aki. Ta misericordioso cu nos cada un Señor, un bia mas duna nos bo poder pa biba manera abo ke pa nos biba. Den nomber di Jesus. Danki, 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 yega cas bon. Danki pa ta huntu ku nos i si bo konosé un persona invit'ele pa mañan anochi nos ta akinan atrobe mientras ku nos ta sigui informá pasobra nunka informacion di salud ta di mas. Masha danki na e teknikonan Melvinho i su crew danki pa. Ta cu nos awe y cu Dios bendiciona cada persona.